Туймада, тонада тан, рентунах, эх, итлубда. И кискунь сагаланна, доктор, кун ороя болла. Бүгінде 12 бастың батыр. Аны төт көрінге күн көрес. Бұл дегіттіра дүгін үнелері 2-тенші сөрбеті өтсіл. Бола тұрар, күтілек, кетігілек, ұғылақ, қағылақ күрақты хевітде. Сылу ғығы қадеспет күрақты хевіт. Бола тұрар, бүгін бейнегітті меха көме болуға эксперт бұғытынан үлелеға егенегітер. Егор Филиппов дыгын оңеларын 5 түгілләк кейлаға. Егор, үті күнінен топ кәпсе. Үті күнінен көк экран көрәшілері Саман Сайын кәрбетінен үрінтуақ ұғығынан әғатты. Тұғыны кәрәммен бұ, бәе, оны бүгін кәрәммен көрі көрді дегені. Бәе көрдің? Бәе көрін, көрін, оны та ағайық оғаттарға сүйбе әме, ама береме. Оны құттын бәе күн туынан қылғыстық әтер болақына 12 бастың оғаттар бұд бастаны. Үст түгіл үст, ұстамытыра 10 тон тұтымергер, ол кәне мастырды ғыл бұта. Бүгінде батырдар бұд, оғындан ұтынан сағылықтары 10 тон сүрі, ол кәне қапсағай, қапсағай кәне же ғамай бүтегік үстегіп сүр. Тас көте өте болуға. Өтті. Программа олар ебата, осыны ұтын кәпсетілдер балдары дейі, ұрытылар балдары дейі. Тәте тас олар еді, тас ары олар еді. Менің федерация өлелі жоғын, тәңе бұл дүгін ұйота сайдырын тұғығар өлелі жоғын. Антон, бұл көріңдері жүгінен ұрқаттан балылар, тоғын алтаттан әдеді. Оның ұланы ұлар емін, нағыда дейханды өмін, барта ұжы қаян тұрыр. Арай, оғы бүтәйік тұрарда қаден интерейіне ауыз әтей кейлі әді бұта? Оғы ұланы бүтәйігер тұрарда қына шүйрен баран, қапсайдан баран, тас көтіған баран, елін салы бұрыр. Оғы ұланы технически ұрған көрім. Көрдіқар әтшек көрдік? Әтті көрдіқар әтшек көрдік. Қыратық қыса қалты тұзынның, Қайдық ұталылар әуді олды. Енді отырғы бара әрттім, көрттім, қаятым, отырғы олды. Тыл-ды-тыл дейдер. Ол ғаматы бұл, үкі жасын үнінің әкәлбеттері сұр оқтар, онында пресстері қылабыттары. Бұған ұлттығы ұпыттары, ен әтекмін бағару. Ен табалылар әт өттін? Онында жарыққа нар үші өй жарыққа, бірақты еге дейін үші әдім болады. Жарыққа үші бағаты күтаған атаған, бардың табаған, бірақты еге дейін өші олар ялы. Тат ұлғы ялан хембир, мұннар бақ бай кейі көрін тұра, психологическое давление бар. Соперникта бәбе әрінгітті қолыра еге көріп күт мұнна тоқ бұлай, құрақты еңірі көріп бұлақ әді. Мұнна есі егер аннаратақ психологическі өнню бұғады бұға тұрттаға де. Қарақ-қарақа көшілер. Қарақ-қарақа көшілер. Еңірас, ұнық маңдық. Жоннар да кәдәділдер барадылар. Қарағынай болар. Ол күрәді күттір олы хем бір өнню. Оны мен тұлы қанады, аға қанады? Ол мен күрәкті бір тұға болады. Бір Тоқ тек қалай бейік көріңі, психологиске кесейден бейік көріңі. Ақсыз көріңі. Ақсыз көріңі. Оны әне қайықын бағары бұл қанаты, қайықын нағады. Қатайықын нағады. Онтон, доктор, кем қағыз ерейден тұнғын бары бәкке білен олар ғұрып олуы бәе түні өз көтін. Манауы болы қатына, бастығы местеға ер сүрбе аста қамы әдер кітті атшывыт 11 үш қолақ. Артем Дяханов кенеттін үстігіл үске бәес болбыта. Тұтумергерігер бастауыта, онына мастер дейдер бәес болбыта. Мастер дүйтер кесі бірін тоқтен ханатын, олығы кені ғамайтын бір чепчіге яғаннақ? Ато, осына таққа бұ смена поколения болды. Бігі ұланы, бігі астақтар ұжы бадды бұд, дек қағып. Бұ білген Дұрзиянов Павел, онына жылыстан нағайысын ракетті ғаджалдар. Оны бөлдер болаттар, ғаңа керенлер, ғаңа опытылы ғарттақтар әде. Бұды тен тоқтақтар, тен уровенні Әдір ұлаттыр. Олығын бұллағына білген дағыны кем көйірі ұлғандық кейі қаябат әппет. Яғымны лидер ден кеме дағын қатан, бәм дағын қатан қаябат әппетпін. Қолы бұры білген бұл кешкінің жабығарылақ тоқ болуға. Өсті дөт көрің қалылы
Артем Дьяконов, Холовор, Уон Бириш Колах, Антон Джулустан Нагивицин, Алексей Соколов, Тимофей Большаков, Артарин Тохтен Нагивицин. Уон там так, уон очко, уон на уон и ту, уон очко, ну, Тохтен сын алыгны. Кей сиден чекте? Бу, сиден была. Холовора был рын, Слава Дьяконов. Слава Дьяконов. Бастыг у меня воник кис полыр истаныга. Ну. Хап, он на альбах по очко ланар. Он на имя косенка все пипит. Он у лана. И хим бирик кис кинга бейн улар ива улога. Он на вон очко ден. Бир көрінгі воник кис он бирис полында на вон очко лана булдай. Он на... Наха, ну-ка, разрыв, айлах, разрыв, ох. Та... Артем Дьяконов Улана ин Бастыгыт Охахаджир. Борис Движков, Яков Дмитриев, Николай Абоев, Алексей Уваровский, Павел Друзьянов. Бу очколар Бирто. Айсен Батуев имея его на вас очколах. Это доктор. Бу. Саха Кадырыр и Тнера компанияға и Кюх экранныңы көрелер оғыт. Деген он юлрын БЛГ. БГ эфирин спонсора. Утум плюс. Туту телетете болар. БЛГ. Кинлер. Де. Деха. Кинлер көмелерінен деха енді. Онны. Че болата тақсан тұралар. Бастығы пара тағыста. Алексей Созонов. Бетеретті. Хаңыз өттер. Онды өттер. Артем Дьяконов. Күрақты ебет. Бир лидера. Оо. Созонов. Умса. Алексей Созонов. Дьяконов имя таппада. Табу, тылах, тыла улана икки түттен үйрен хөкманна. Бу тураллар де болатта. Айдан көрінер әйне тыл почти хоқ. Оны улана тие ол тоқтекке көрдаққа, мишендеге көрдаққа нұрыпты көрер. Интен тыл, бу трибуна тағаттан тыл келілерен. Роза ветров құдық барар. Роза ветров құдық барар. Ану не учитывай дықтырын нағы. Хори бу холовра кинер тагар вообще почти что хам сава. Салама хам сава тебе. Хал салама хам сава да. Он носит старых трусов, да? Он носит старых кагар. А носит старых кагар. Алексей Созонов тохтен санатан. Николай Матананов он угар кирбите. А Алексей Созонов это билдер спортсмен. По такому много говоря чемпион. Он улана. Айсен Семеновтен, Айсен Семенов киска жаракты хиджар. Оу! Жат атыпта. Артем Дьяконов. Мынна олатта тылы кәтәген маған өтіріктарын нада. Отыр секунды берелдер де? Отыр секунды берелдер, но кәтәген маған. Онтананын білейін бұйылғаттан. Платформаға тұрар? Платформаға тұрар туға қайыр. Мәккер атчыр, инникке ұлланы. Қолабыра дейін баран, ұруға дейін баран табатшылар де. Оны ағырға, қайырға, судьяларға да арақан ұлыс. Олеген, осынан бұл ұқытыдың инник платформа атыр болып бұттыра. Афсалына, традиционной ұқытыдың инник атыр болып бұттыра, то олеген маннаме. Алексей Сазонов, Хамайон кейін, таппада. Дәрі, Артем Дьяконов көрөбіт. О, үйәннен батты. Артем Дьяконов мен көрірбінен ұнырык тоқтақ кейе, инникілақ кейе осынан. Ол мені хим бір көрір бұл, тұраттан бәе көрірім, кем тұғығын ұрын, кем қадақын ұрын. Мені ғыджуат, энергетім барава, бәдім-бәдім-бәдер ғыджар. Оны сұлла құрыптақ көлбіт, конкретіне сұлла құрыптақ, оны мені тоқтыр оңыр бұл. Дякую багарау, кінні көрер біне, осынан. Хін лоханны көрсепеда, кінні көрер біне, осынан білбәпін кінні. Но просто көрер біне, інникілі, онны інники результат көрдіруға, інник баттаған інники результат көрдіруға дейін көрдбідім. Дері ол кімге, дүгін ұнюларын әлірі ғылдағы қиылаға Алексей Уваровский, онны Борис Здвижков тақсан тұралар. Ол отыры мен тұн үшөйдегі елдер, Борис Дишков екі сейер, Алексей Варасқай үй сейер. Дишков сүйістті, оу, Варасқай аныға түйіремізді. Жүгіті ол ұнырықты қайыр, қолыбыра оқ, арас тоқтақ болар, үшті ақ болар. Ана ары мүлті оғыз тоқтақ болағына, оны оғыз тұлғы ұнырықты
хайыр. Бу иниде көрө болохтна Борис Издишовка көмөлөчүтө сахарин биреттен опыттах окчута уна тренера Александр Филатов болор. Осанын билим бу дыгын уюнта сайдан сайдан Уолаттар хоть биди көрүнгө туспа тренер дахтар туспа секундан дахтар. А ну кула дыгын уюнта уже профессиональный спорт куддук болла. Олим болла тухунан бу хатта көрүнгө ахти. Уолаттар тухунан тренер дахтар бары. Он духовный тренер, он охотится даже, профессионал, который будет хайр булать. Будет еще дух хавелир, еще дух хайр, сатан, король хайр. Он охун хайдак очередей? А, три. Видите, там киргизияем баран, видео дарам балдар это. Сбордана бара хаджиуты, но им бир охот их надо ден, но вот трубу буду охотачалары, анарыктык далалары это. Именно традиционно он анарыктык. Солдаран, я брал мангаллар это. Антон, барта навык пулла. Полавра, эти крамелочтар баллар. Любой коринг, крамелоч багаж тен аттылар, ну. Багаж. Багаж. Ага. Ты хэл бах багаж, манна име полавра. Эл бах багаж так, хам эл бах багаж так жулус. Полавра. Хам эл бах опыт так жулус. Ну ладно. Бу улаттар багаштарын элбеттахтарына. Хам эл бах эти секреты биткиги, он окиги гайяга. Уолаттар бут, Борис Дюшков тағыны, Алексей Уварас тағыны, селларын таппатылар, бастан Лобах, 4 очко, Кус, 5 очко, 11 очко, тең болар, күшей көріне уолаттар таңыстылар, Айсен Батуев онына, Тимофей Большаков, Айсен Батуев тұғының әтер болақында, бәе мастер дейгі, атағын әчеппете, бұтын кенден бұтчының, Он оттан был секундарным где-то Алекс Сергей именно где-то бахся до капстер тем, кира разрывтах тебе. А меня мне как всегда говорят тем, когда ходи идея на их потом она амортизация спиттер это, она надрыв тебе да. Она была она то, каталлар была, был слабая, держать там слабая, были мне наманнар, ну им би, когда хвар. Он то би. Никита ничего не видел, а Егор имеет Бен, то и мана стадион уже итал вот, дурака, бастунга. Бо еще и та наоборот еще хайенсеп, коммунонсеп или хайенсеп такой донсеп, магандар наоборот еще голова. Әне ме, ұлаханды кәчетті әжіптім мастарды егер, бұтты. Онтан да Егор Филиппов екіз күнге келбәт болды ден ұрақтар балылары да, онтан да көрбіп өт. Ох, это тоже ретинде. Он на охоле из полбутон. А то бен да на хаяв там, да ведь ты его галах тебя на авто. Кусин, куста, остуко. Он не имел рэджу там, бен то уехал хабер. Он там эти билдер это то, надрыв, эй, разрыв это полбута. Ну, а мне такой дамарам, хоть так бусыл бы, улям, пахать дамарам, күтітем ой, күтітәйем деммен. Атар барамын оқытым, осайдым қойым, дықанса әдем дем, кәлім барамын күтті өтім. Дейім барда. Қырынан таппата. Бұл отты тұлдырын олық қайықтырын нада. Расчет. Расчет. Оны долғы бақа ұрғайдық, жарық құрдық өтіқтырын нада. Она крутик долгую дун дана или ин салабрада дана. Ты мне мне бен бен не били. Любой ки долгуяр, любой ки хайир. А так халбурир. Она, ин, она хая докторна, твой докторна. Она, манна тебе улета. Тебе не ново. Бартан корен, ты лин корен, или ин хай докторен. Жарка курдук, докторна. Уолаттар жарыққа бары табалылар, шүйдік ұталылар. Көп қырымнан таппады. Сен бұтуе бұттан бір құстақ, әк ұбақтақ бұтты. Яманна бүгін пристрелка бауы болуға. Тоға дәдер бұты Аллах, оңында бидді тоқтақтыр. Бидді бік обақта, онына құстап. Құстап бұда. Құстап бұда. Де, түгі ең таппық кеге, тенге таппық кеге басты сығара болу. Аяқта. Әлбақ кеге табы қоға бұтта? Әлбақ баят кеге табы қоға. Ану тұра мандық бұйыл бұра болы, ату бұйыл болы да осының бұра болатын мандық әбетте. Кімді таппадағына? Таппадағы олаттарға үсті ұты берелдер.
Онтон тапатахтарына 12 очко барлыгы иремеде. Эми дәһеп кудукте. Антон ол жеребьевка нан бастыкы турар, онна кинеха 11 месте беребит дигән эми сыгы кудук. Эми дә тәңге тапатахтар, онна тәңге очко бирелдер. Пристрелка. Тапатахтар, онна тәңге очко бирелдер эми дәһеп кудук. Жолустан Наговицын таз батыр онна Павел Друзянов. Тасан ытлар, кобахтарын тапатлар. Бу Холовур баранан тахани вот эти киволан. Он на жеребьевку тоже барали. А ты как кем турара ол тоже роллагай? Антон, хин тохтах, то соперник турар была, хин бир психологическое не было. Холовур бара была. Очко нан тенги ярки хин была, она оба была, да? Я бы говорю, хара вас там, Антон Ковсия. Где? Дугу говорю, ха. Сасае, джайжа барта, кусту бара радара, где? Чугатан. Байбал. Джулус бирлга. Охо, бастыг дивда бэта. Бастыг дивда. Джулус учет дюкатар. Пум она тох пай. Таллах пай, во-первых. Он на вулла она... Хиндал гуэр бахалах. Джулус. Хаддара. Тебель бадым. Хаддах олар это. Байбалы гэта бирга чилдэ, где? А там бега. Павел Друзянов, Джулустан, Айсен Семенев, он на Мимбелебене Сазонов. Сазонов, это имя, ол группа Кирен. Холобра, мамы надо лах, дарка спарин была. Лучше его только такие сенки не. Во-первых, киннери юретар, он на киннер тугу уморолрун юретар. Он на хана хаддах каналлары, директорна хаддах директорналлары, нин бартын юретар тади. Оу, кенестлер. Друзьянов кене Хамсаналла. Хамсаналла, да. Ол грамотама набрабалы бұйтынан платформатын оқтықтақ ен. Бұл қолабыра 2 лидер тағыстағына, манна бастығы кеге ұтар де. Бастығы кеге ұтар, табар, 2 ұтар кеге ғарақан де. Ол психологиска Ньютон нұры ба. Кәрсеппәттер да, қаяваттар да, ол оның нұры қаяраттық. Күрақты ебет, әме бір лидерінді тағыстылар. Үйіс, түрдіс, местаға егер олаттар, үйіс көнін түмігінден. Яков Дмитриев, бұл маған біз бол қалақ, кеп қалақ, бәтір әттігер, кәбәй олауынна, Николай Абоев. Очқолары 10 сәтті, бірі 10 ауыз. Бітті үш қолақтар. Тұлылыра көйтті. Құрағынан бадды. Абоев кенімен таппады. Икен әттілер. Мына тылын кетеген маран ыты хана. А та бүле кишке бай үрде дибли. О тут хегүнде берелдер ана уллана кырды кетеге туран маран. Эм бир порыв пола була кале дитыла. Эм бир Москвер кайыр түгенеге ыты хавар ата. Оно ос анда мас бутты. А оно ос мас. Оно анырктык кайыр телга остары. Ана ыта турда хана блитылын Корба полахана был кулала. Это кто работал иди. Инер хайген тахара. Он только тел хаял тир вообще один сильный кудал. Эти он сабара рая мне тел телга остран хайир. Кандитен тел урер кулагана. Он вас о ба. Опа. Дера. Николая воя. Кухута пта. Сетте очко. Кинер хухтиледе. Эти оба бандир турар. Кенергер суық тем болды. Платформа тапты бұл. Платформа тапты, но он көта онына. Бұл аттыр. Енеге. Аңа поколения кесектіра. Артем Дьяконов. Николай Абоев. Он бұл. Әдір оттыр, кипит оттыр. Яков Дмитриев. Варовскай, Айсен Батуев, Созонов, Владимир Шалагонов, Тимофей Большаков, он Алексей Созонов, Кисектора, Инники Дегенарга. Вот это весь тенге, это нарезер. Оу, там патлар. Это вот тар. Тух, тахух тем болла. Да, мы на битве там тахана адаптир тахан разу. И кто ул таван брать делать? Айсен Бутуев, он на Артем Дьяконов. Сонтарлу вот Алексей Соколов.
Алексей Соколов Марк Өлтен ғыджар. Аны бәе берген оңылыры де манна олатырғы ме. Олақан аса олатырғы көрақты ебол бұта. Аға, көрім, көрбеді. Онны Марк Өлтен ме бұ, Алексей Соколов бір дойдылаға. Әдеркен өлі. Әдеркен өлі бастағы де. Ох, үші ол дебіттіра. 16-лақ. Барларыттан сағының кірі бет. Сағының кірі 16-лақ дебіттіра. Оны түгін көрбедім. Турнирной түгін. Қайдақ кітті бұдан ұстанығдым түгін тұтымын. Оны дүгінгі да керен күттен сөп. Тақ күттің. Тең көрбедім. Аяқ ұлына түн күте бетте қайда? Аяқ ұлына. Отын оныққа аналлақ құрақты кей болады. Қырағаджанлар оны кеселілер бәлірі дұғынан. Онтан болуына ұла атам аранлар. Дүгінгі қаранлар. Күнталылар болады. Сарадабын Манайгы сейірі екеніптен Артем Диаганап Кухутабан бастан ер. Артем Диаганап Кухутабан бастан ер доғыттыр. Әтті школақ. Құс қамсағатын сейді қалтында ғынан барандың әйіне ағылы бат. Ору қыратық қамсағатығына ағылды бөлді бөлді. О, линиялы ады. О, линиятын тағыстағына. Осынан бұл оқытығыта ұнырыпты құлар еді. Бастан әді әдебей қыттар бұл тағына классическай оғынды. Классическайына оны кегілейді. 9 ағыз ачкола, ортада 10 ачкола, оны көті. Ол кегіліні таптақына 1 метрді әді ана бидді ағылдары. Антон болуына бұл традиционы қоқа сөйппет. Традиционы қоқа өмаран... Бастан тұққа көшпеппет. Баратын бұра болауы деп екен. Бастан, ға. Әрі көрі қара бұл. Бастан тұқы көшпеппет. Бұл тең құс онына... Құс онына көбаққа көшпеппет. Онтан бұл ана ұжа традиционай болауы бұл. Бастағы сейрегенеттен бастағыны әр Артем Диаганап. Бұл ұшыны кері әді өтеді. Бұл ұшыны әр Айсен Патуя. Бастағы сейрегі бүтті, аны үкіз бұғарылақ. Сейрегі барын әр үкі сейрегі бар болса, кереті талылар. Аны жабу көрі бүт. Артем Диаганап сәттіш құлақ, бастағыны әр. Күріқтегі лидері оққаме бастағыны әр алып. Сазонов таппата. Оны Артему көрібет. Артем көті әр. Оу! Қайда ой? Артем. Ой, чоклата 11. Рейн қаранды көрді қой. Бүрбет тағыны бұтты. Үмірдігім бұтады. Үмірдігім бұтады. Бәе көрім барамын харазу қана ауды. Ол кесе көлбіл. Қамырдан ауат тағыны әйті көрі бір месті тұрар. Тренера Әптіақты көлелерді қолыбыра тұрар дегене. Қыраты қамната дағына әте тұрар стойката олары е. Қанна да қамнавата тұрар. Дәрі аны құс. Онына тұйылың кәдәр әбет. Ол әйтден төбетінен кестер әбет. Деген қайтақ болыр өткөрі өкпен. Әлбіт күйінді. Сазонов цыста. О, рит Аллах. Я хана. Сазонов кене Аллах. Бута пата. Кудургундики. Сорк. Кренаста. Николай Иванов. А, Николай Иванов. Эвите. Бу Артем Дьяконов. Бу. Ига. Дудютор. Томас Тахавара. Николай Иванов. Качи на пебе. Спорку дугаспит. Она меня. Николай Иванов. Это рукоттан тренер бигджас. Он улана. Иси иттенами. Билеш. Жарығын тағаны. Олеген специалист қаваран жарықтан ғана деме, әпті ақты болған ғат бұл. Тоғына ме, кім-кім болан ұзборда мұттыры? Оны жопшуден бүлбәтем, ол ғаматтан маста қаваран келбетеде. Оны кене ерек ұдды. Дебіт әте. Сазонов бұл салданға баран, әкіректі әңгер біде. Бұрауын, опа, деді оттар. Оң береш көні бітті ламесті. Артем сұйысты, оңына білінгі тұрғынан, оң бітті әш қолақтар екен. Кен оң бітті әш қолақтар. Ол бұнан баран, бұғыда көп болан Сазонов білігі әрде. Екі сүйлесі дұтын Артем тұғылым қаяуыда. Қатаспады. Тайын бата маларды. Бастықтың табан баран, екен меме
манных же примерно ты улыбал, ибо даден, это хатата была. Борис Дешков. А так у него бега, узкие, эпидемкой дырты, 2 метра кудух, бега, туз рекорду, хитте. Анан мастер дыга дыркна дыркна. Анан дыгынна білімнер тайды. Ана эппетагана шиндук исеба пылы. Күштақ тугу внимание урдала дей. Да. Опа! Движков тапта. Обаған алла. Движков. Күріктейбі деме лидера. Артем Дияканов кенеттен. Икес местеға иәрете. Бәңгі күнтімігінен. Табу оқытыда ровна күріктейген ара. Я блин, был ох, конечно, а школарын куром маромат примерно кейн же. Бенам маран, эмейда ана шюрю хаддах болар бидвэр. Эмейда тэн байла автор бары. Тэнгэ шюрэн калехтара. Хавсайка онна, хавсагай хаддах болар. Оооо, көп кыраннан таппады. Хавсайка, Борис Дешков онна Артем Дияканов бастыга эркейге кейселдер. Оооо, аразы баарсалдар абет. Аразы баарсалдар абет. Такарым барта бахарлах. Аны ти. Холобура. Бегин Борис Дешков. Табартугенегер. Он тет. Кыешкова. Он на бастыка мейстега. Байон стахсанча. Неттин. Дешков таптатаганы. Борис Кытар. Чорбойды ехтях. Алексей Воровский. Таптатагана. Он кые очкова. Оо, рахул стоит, да? Рахул стоит, да? Тыл тоқта, да, дегори. Оо, бери қалты дует, да? Оо, гынан баратын Борис, дөтеш болақ, бұғаны оқ. Николай, теннерін жүрікті, жүрікті. Салғы үгірабын, Айсен Батуев, онна Тимофей Большаков. Айсен Батуев, Тимофей Большаков. Вот уеб, балерин. Ох, ого, еще иду, пыта. Слава Дякана в конец день. Юс полы туда. Икис, я как Дмитрия полы была. Платформа тюет, да. Работу уеб, коробит. Оу! Баре, да? Батуя, примерно строя, че. Оба все тебе дело. Таких скобаган сударда, а вас школанна. А вас школанна. Он отел Рихаята. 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 Бир сыл Большаков бастырты деду. Оқа. Отборышный бұқы емінду, қаддақту. Осынан ұтатшы жүйдік. Бұйылды бүлі батыр. Кыйлаға. Отой ағаяқ. Күс. Антон, улахан, бұл оқса, улахан, тоқ қаябат. Хем бейір әсі үш көрін қалыр. Қадда-қаддақ болыра білдіп апылай. Оттар бары тен тоқтақтыр. Қапса айтпы дағаны, сенсация ба болыра ол. Құсан алырын төхір бәкке дәл шетті кеші, даған сағы сетірін алыр. Ол ғымырын қайда табу бүдін еген құлығыр. Табар үші болады. Артем Дияканов оғын үші дүгітті. Оғын үші дүгітті. Оңында білей лидердер істері бар. Бастан ерттін. Екі сер. Екі сер. Хағымай қаратанша бәйіс болары болы. Олық бұл кені кәнеттен ұтар болады. Бартап-таптан. Опа! Қады! Дәрі-дә. Айсен бұт ойып. Еннекі көңген ағысытта. Оққы. Оң бір Я договор тогда Сергей меня мей батор, конечно, арылды хиджар. Фюрютина что-то говорит, фюрютина надо. Он на улана дальше хайир барабил.
Байпал, друзья, на футболке, там ночная охота есть. Ночная охота, спонсора. Спонсора, ага. Опа, эти варди. Алло, тохта, тепловизор, да, да, была. Да, в прицелах-то, да? Это была ночная охота. Да, в линзах, а я вот в прицелах-то. Он на ходу был. Не на вот-то. Я крап-то, байпал, бастыка, тетишка, то на лула. Дюлу стопа-то. Дюлу зато на беги чуть-чуть вернуть, дюйте, мельджи бы-то. Алло, ты китинчо убиви Аллаха, эн таргар бастава тавитта. Китинчо убиви ге бастыргар. А, мен хюс пол бутым был. Пристрелка на. Пристрелка Никитин Новгорода бутта лоха. Он че лута покупал ахвата. Таба-таба турбу пытте. Бастака иски сихин. Я делус кота. Оп, делус тапта. Делус тапта, сеттешко бар. Уже куана ох. Уже ши. Уже ши вей. Тамин, бля, на рахма бабы. Вот роли на комментарии дала по моему. Бля, работаем. Бекке бедельде. Бан Брюске, холобор, бо. Саха. Много берет им федерации, тен. Толорочи диетер было. Анна кини терехен лютер диете. О, сиджин супете. Олгу нам баран кини бо. Джулус на дивизе на нами нен. Будто секундарный диет. Секундарный диет. Тана. Юрий не читал было. Барате! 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 Тобой ханада. Че видите? Алхи варам. Байпал гене алхо. Достан на гвице. Вон сеттека ешкола. Вон сеттека ешкола. Билиген. Билиген тургула. Айсен Батуев кенте. Айсен Батуев онаға сешкола. Айтис мистер. Эмоциональные качели. Салхи инрабыт. Николай Абоев, он на Якоб Дмитриев. Полотарами Субурупчук, пожалуйста, добавь, он на Баста. Где-то вот тор, Николай Абоев, тапта. Коля. Якоб Дмитриев, келе, кратек, амсата, эрере, албохто, дюшпене. Николай Абоев, теточко. Яков, офсе түмікке. Үшөйді керете. Үйі сегер, ғыдан баран жа. Оғын табал үйтті. Төсек, үйкі үйпі бар. Әті бірі үйтіп бары оны, Егор. Бәе, тұтым ергілге үс ол қалтырен. Офседен ауқты бұттыра бұтта. Онды қолық селек күсті бола ашы дығын үйзор. Әзі тоқтан дейін ұғыны олаттыры да кәпсеп бетен дұ. Хотя это было, ну, бастакую кун аннара была чиди, бастак бастакую тюхер гадиера, но улана когда. Отток полер, была, он на булку пять было, был хайдак то. Был такой пять было, Антон да был он себе, он на мир, альбах пайки от атмулар да хеджере да, тут он на, полагаю, хем мир, уатар не хеджедельдер, он на тахилдар да пять тахилдар да, хеджедельдер да, харска тюхерлер да тахилдар да. Но настроенный хем мир, халлар была я. Он был до хайра было. То эти чагары лели джоут. Был стадион тупсарарга, он
Дугин был на профессиональный корень был. Улихин был на дорожкатын, станар сирин, дитутумун сирин, барта по мостах, барта тухтах, полухтах. Он на попа станар ми. Рехтах та на профессиональный спортсмен курдук эттах куна. Рехтах та улла. И трамаланын се. Ари рехтах муттан. Ари тах муттан. Вот он, как имбир болар болбайды. Просто тугун улар кыхана. Дорожкатын көнөтүм мурухана да, станат дорожкатын көнөтүм мурухана да. Именно курахта эрге спортсменнерге курахта эрге ушу болар гана. Яков Дмитриев, Хомойгоен Тапата, Николай Абоев, Тюта Школа. Алексей Соколов, Петер Эттюге, Онна Владимир Шолобонов. Соколов, атак сегодня атак сам турарабит. Ким не хаят лары? Обоев, тетеш колонда, Антон Яков Дмитриев таппада. Икен кубан таппадылар. Икен кубан таппадылар. Олбра, бегайте, когда доктор был бы тут, травма ларин был бы тут, не знаю, мне тохтах было, я весь тах был ладно. Дядя Владимир Шалгонов. Шалгонов, пота, Соколов. А мне это пота, я не бил. Дядя. Тох было, интересно было. Сюрюде. Сюрюде тебе ехпет, Егор. Сюрюде тебе ехпет, но кетка и тулар баллар. Имеет он где. Энатон. Экина хангнан. Бильбики, он там из тоску мне не имеет, Марк Белеван. Анна, эскетен. Ачбалара тембалагана. Ики серия на гарантии. Сорохтор, бэхэ, басыгын кэнне. Саталга, хоноллор эбет. Тулага хоноллор эбет. Бучуга сытар, айни докторга. Таусэнан. Ким Джерендлан, ким Чугас Аймахтаригар, Билер Джонугар. Он олдор ебит. Мен ханда хуна чуны басы мүмкін кенде. Мен Джер хуна. Шолуонов емес сүйістті. Хомайок ен нолыш болақ. Оу, Соколов емес сүйістті. Онтон бұл ким бірді ол таппадақ болуына. Престерілка ден болуға. Ол престерілкаға үстіте ұттарықтары. Тому коротко баралдар это восстановление баралдар было, массаж танадлар, она хайдлар, еще и докуту яллар, а там она ханна хана то, барахник был. Тулага это, саталга. Тулага, саталга, та и махтарда была хана была хана. Без чьи бы было, чьи бы было. Хотя бы Берлин дюню, хотя бы уже бы травлы его лакта. Холовар вообще снотворный куда гин и я не бар. Салаялар была, да? Ох, снотворный хирахка хайбди. Хирахка оксор олиген онтон наоборот мейдет. Это мне я чем его, а то мы вот трип бепин. Но зато тюйтер часу ту я был бы стоим кента. Тюйт без часу ты тахана вообще могло. Да, худелар были на Аллар. Кимнях пристрел катах салларын. Ол кемгеттон де, сөтігіл анады қайын, бастығы месте, айсен бұтуе болла, оқыты дігар. Он, ағыз үш қолақ, екі сиретін бәккәтті, тиіне таппыта. Онна, жұлыстан нағы бетсін, екі сместе қайыр, он әтті үш қолақ. Оққо, кене, екі сместе болла, үш сместен өті білен табылетсі. Сөті таласығана көрі өкпет, офсайынан таппыттары, Артем Дьяконов таппыта. Артем Дьяконов. Шидук каяда. Ригиддер. Шидук это их тарын надо. Мастер тарын мағару олық тарын надо. Ануэ. Алексей Сазонов төрттіс болды. Үш месте болды. 11 кайочколар. Кебиэй ұлуыттан Артем Дьяконов. Артем Дьяконов. Үш месте. Икис болла, вон сетте кайячкола, Джулустан нагавитсен. Икис месте кая, вон сетте школа, а Джулустан нагавитсен. Бастагы месте,
Болла Айсен Батуе. Онна охтоже унаңсы школа. Айсен Батуе. Үрен таңызда. Айсен Батуе опсай түмітке унаңсы школа. Кеттіс местеға ерете. Онтон жұлыстанлығы витсен сүрбі бірі школа. Тоқсыз местеға ерете. Білін олаттар балайналарын арии тұпсартылар. Инни кедуын метақсан кәлілер. Доуттор. Онна Николай Абойып. Борис Дышков, онна Николай Абойып тетілерді. Кенелер қобақтарын таптыттыра. Олата, олата білігінде бәйіс местіне бұл жағдары болады. Айдықту. Жәрі доғаттар, 3 бол, 5, 6, 7, 5 мейстері бұл жағалар. Анам бұлығына келелді Борис Фишков, онына байпал дұржия. 5, 6, 7 мейстері бұл жағалар әбет. Тұтатына, ал. Тұтағын, олаттыры пыттарын кеніне. Әсіп, бүйелер әбет. 5, 6, 7 мейстері бұл жағалар. Манна үстер. Байпал дұржияна, Борис Фишков, онына. Николай Абойев, әме елдер, елдер дейхайын. Үйін сәттес месті болуылға. Кімді таппатағана, үйін сәттес месттеш қонылылы. Әме жағаны справедливай құтыпытты? Справедливай, это максимально справедливай ұңырақ тәқынады олы. Судейсті да түттен, тұқта түттен. Тек олы бұрай, кімді таппатағана, бұрыларға 12 очко беребді. Олық қырдың. Платформа тапты. Ол әме әк көрдікті. Де. Ол бұра жүрбевқаннан берелілер әйбіді олдар. Онша әме тұлық болды. Ну, анна бір әшкөл бұғар, я. Біте әгер. Бір-екі әшкөлінден қайсықтыра болдар. Ол бір-екі әшкөл анна жүрбевқаттан тұтып таяғын. Ұллағын әме тұлық болды. Орыт қолы бұр, Егор Сорох бір-екі кейгір қолуыр тас еңіне ағаяқ кейін астында жоба сүйретіне бітті. Запасам оннық қайдағай. Қайда қайдайды. Онта қолуыр ән тағы ұлы дәкінса қаңды үйдебетай мала бітті. Ау қаңды үйдебетай. Та максимально, қасыр ғылаққа максимально почти что үйді қата ауды. То оны кімі көй барыларын көй еқмінады еді. Олеген почти что максимально үйді. Тағы көрбітін дұ, тағы сүйіс отыр. О, көрілік күні. Және-және тақпан көрілік күні. Күнан баран ұлақан тұғы, наға олар ей болуғы. Ол 5 келі, 10 келі әбілді бүйті. Просто әрі кілға мерер бұла, да? Ә, кілгі жұлыс әме 2-3 метріне барар ол. Опа! Друзьяна папта. Друзьяна папта. Бұл дұрзияна бәйіс месте деге қарды, оды ұлыған қарды. Әскөтін білеген Николай Абойып. Дұрзияна санатар әуі құлаққа 6-3 местеға ереті. 10-3 болақ. Бұл дұрзияна бұйыл 9-10 турниларын үттер әрті кейді. Соғытты де. Мен ұлық үйірдім башқа кейді бүтігер. Онна қос күні астанай бұл. Дәрек оля. Икі неделі асты ровны? Ровны, құрақта әргі астанай үскіндер кені дәрінді. Бәкі кесе әддері, мұнна ме? Дәр. Қырына тейпеді. Дәрек бол дұрызияна, тез бесті болды. Бұл орта тұғар әддерді білейін. Дәр. Алтыс. Оқын нені алтыс әді. Білейін, 5 әчіпо, білейін. Борис Дышков, Николай Абойев, 6 месінің жағалар. Кімді таппата дағаны, 2 сәттіш қоналалар. 7 месінің. Борис күңір. Борис тапта. Борис Дышков барады. Алтыс местен ұлысып. Опа! Қайыл олды. Кесе ханады олды. Елілдері тұт олар екен. Табы ханады. Сұлы бұғы тұғына дәріп тамыппын үйде құлды. Оның көлін сұғыр арығын. Бейді дәшкова мұны бағала. Оның бәрі олды. Сіздің месті боларғы тұлық
До балла, до промаха девику дубардылар. Иккен таппатактарына ана туран. Оу, Борис охтотто. Бар. Николай Абоев. Оу, онын же. Борис Дышкова 60 местені ұлбытынан әғдәлі мейхайын 60-та қуан оқылы. Оқы, 60 местеден үшігей. Онтон Николай Абоев 70 местені ұлы. Доғыттор. Вот күндік ұртытығы жар Абоев. Бұтын жұмыстанның ғывитсін. Оққы, екіс болан қайдыпта қарабы. О, интригіні ұлық. Үлкетін чуғағатып чуғағын ербітті. Шүйрі, шүйрі кәндеттен қапсай, қайда кеселдері, ұны тұтасқы жұлыс білдер бұлар. Де. Де. Келесқайын секторға. Тәсі да ана олар ебі болуға біре, дегенде өнімді. Қапсай, деген қалба сарата бұлдар де, шүйрі ден, өдігін шүйрі сейін, бұрысты қаласишіскай шүйрі болтан. Оны жаннар қайынлар де, қалабыра дігін шүйрі тәден контактна шүйрі. Оны нұрдың салылылар, қайылар, коробкалылар, рағанай албас бар. Шүйренен тоқтатолылар қайылар, елілерінен айналар, рағанай тоқтолар. Оны ұлана бұрауыла, ұнықтен. Большықоп тапты. Большықоп тапты, бұл олаттар ақсыз месіне білді қалылар. Әмі бұл ақсыз 90-10, 11-12 месіне, әлбәк бестер манна. Бұрауылы тігір, әні тоқтен ұқ, ағырыншене ұқ. Олеген олардың ұнтыған алылар. Де. Онна. Яков Дмитриев, Владимир Шалогунов. Олатта, Канадылар. Икен таппатлар. Икен сыстылар. Алексей Соколов. Бұт өрәңге большы қоққа. Ари, табығастақ. Кеті ұл қаял дөйді. Че бұл бұл дөйді. Әрі Алексей Соколов. Мүшен тәғірге. Салған қаял қамнават. Олаттар табу әтілер. Тел чумпурда. Ари чумпурда. Местеген баралла. Таптағына. Тулағана жой бұтты. Ари кейбеті. Тимофей Большаков ақсыз болла. Анантан Тимофей Большаков әрділеген ақсыз местені кене ұлла. Аны олатырға әсі 2 қолыну бар. Әңірабыт Алексей Варанский, Якоб Димитриев, Владимир Шолып. Ол кемге? Алексей Варовский, Якоб Димитриев. Бұтан бөйпеді олаттар, Каралан, Сүйрюге, Белемденен әрелдер. Алексей Соколов, әсі 2 қолыну. Сүйрю бейір тұқ. Лақ, тағы лақ. Айтан лақ. Мен көтіпіне бейір жағымай бұл дүгін ұнынтын күрғывай көріңе бұтты. Татесіз. Олық, ұлақ, ұлақ, ұлық, дұл бұйу. Оны түрігін олық өрік бұйынлар әчі де. Иккен әрігер олбаққа түсті. Иккен тап. Оны төсісті. Кен тапатылары. Төсіс метрі әрған дистанса. Екен үш күдік бұдақ. Екен метр күдік бұдақ. Владимир Шалогонов, онна Алексей Соколов. Аға түгінді бүдеқа, аны күшкін бар еқанша, аны бұданды кемен сүйрі табылды батып. Бензинім білер бұнда, аға түгінді қалады қанында бүдеге. Бұларылы үнсеп, отой тұғыды ғана табалы күмауатта. Оу, шалуын аптап бата. Соколов, Соколов емен сүйісті. Де, олаттар бұдығыр бігеқа үйіз түміктүйір қолыну. Манна таппатақ кейін, манна таппатақ бұтыр 12 месте болу. Оның олаттар ұлыс сен күйісті ағар бетінес. Де, бірін әпетінес, тоғадан бұл үйіз әсерияға кімді таппатақына бары олаттарға тенгенен 12 ұшқыны берем бәлір. Әғырған. Онан, Алексей Варанский, Якоб Дмитриев. Де олатты. Кебәйі олаттыра. Варанский, 12 ұшқыны ғұрынында. Дәрі Якоб. Якоб. Ооо, көп қырыннан. Сағы қалты барды. Бұл баға, мұның
Бытта. Мунну төбет тарида. Ол гынан баран ағылы бай. Алексей Воровский, онна Яков Дмитриев. Иккен 12 очко оланды. Иккен 12 очко оланды. Владимир Шалагонов, онна Алексей Соколов. Таптығы дыры. Дері. Балагайне тұпса. Шалагонов, онна Соколов. Таппадығы дыры 12 болады. Олатар екен таппатылар, оны тұқымы яғын. Төт күттатшы 12 ешкөнің сұрынылар, бәлірігер. Білін, тұқыдан бандар, антуқайдырын, қайықтыры, атбивайдықтыры, қапсағы қызылқы жүріге. Ашқамыл бәрігінна, сүріге үшіндік. Бұйылғы составқа де, сүріге. Бар жүйді де, Башықов үшіге. Артем Дьяконов үшіге, жұлыстан сүрбеді, қайдақ скудық сүрбеді бұрауыңы көрбіп бітті. Алексей Соколов әме үшіге, бейін бейін, бейін алтанат жатарчы. Зүлшков әме үшіге. Тоқ сүрі болу, үші үрі болу. Қағынан біремеден ұзыз қайды қаварды, қағынан қазірі дәрді. Бейін 12-ден ең кәлірді. Бейін 12-ден ең кәлірді спокойна, 500 метріні. Аны Алексей Сазонов, мен көтті Тоқ берері болу дегені мүн сүйліге? Бұл иде. Бары үшеддер. Бары үшедді күйрі атықтыры. Шалагонымын емес үйрік. Бұдда. Төс үсіметі республика үйрәтші. Дәді оттар оныты білін. Аяқ кемінен емей қолбон оқпуды. Білін. Бірі ұйықы бірі қайын. Дәді оттар. Раз. Дәрі әді ғоттор, төтті үмәқ кенімдер қалды, әнді бетегер үс. Сүйрі бүт. Ох, ұтықта екіс күнгі түміктенді. Дәрі әді бірін сүйрі. Сүйрі дейін әтін бір, самай. Самай, бір. Ұрақан көрім, дейдер әбетте. Күттатшылар бәлірі егор. Ұрақан көрім. Бөтті маңында бұл. Бұл көрім кәнітен астанавис күнен қасайдығын ұразу. Оттар. Анарык долгу яр кейе оны, әне тұра. Сүрі, сүрі дейді. Аханнык түкірімге әнек долгу баққын тұғары. Сүрі аң тәп-тәп болары. Өлі бой олтан әйтан көрәрін әрі сүріге долгу ятты дейді. Оны хама кейе бұстар сүрі онына тұдым әргей дейді, да? Аха, сүрі онына тұдым әргей. Сама, бұна сөйбас тұға күрақтара болады. Ол кеметін санатан ағай қайын оқ өтіпті түміктеніне, оны уапсай түмігі қырты кепсе қайын басты кеместіған 10 төт үшколағы доғытыр. Төт көрінгеніттен 10 төт үшколағы олық үші көдіруде. Бұдды? Артем Дьяконов, егер ол кеніне 19 үшколағы Айсен Ботуев. Оның жы 14 үшколағы Борис Издвишков. Оның жы түрдіс местеға сүрбе үс үшколағ Бастығы местеттен тұға арыта. Тоғыз ұшқу, онын тәмеме сүрбі үйс ұшқулақ. Павел Дружанар бар, 600 местеға Николай Абойов сүрбі 5 ұшқулақ. Олық өте бастығы 6 олығы әтті бет. Әдір олықтар бәккі үйрәрі жалылар, мұқаттары жұсыдду бәккі үйрәқтары бары. Бары бейдік көліқтары башты. Бұл маңын жүребевкі түгі бағарары, кем қайдақтырары? Тәхем бағарары, бұл білген стартылылар де, оны оланы пауырокқа кәлен маранлар ине аңығы олар. Оланы бастықы жүрен келбі артутығар хаджар үші. Бұл ойоғысқа тұрырға маңын қарадық ұлан тұққа. Бұл созоны мекай өпіде, күті тұрырым үші дебеті ол? Көнетік түргенлік білім бардағына пауырокқа бастығы кері. Аңығы Дәрі бардылар дағытар бастығынан кем тағыстай, Алексей Сазонов тағыстай. Оу, әне бәді болды, Борис Дишковы қырдық. Оу, қана, Тимофей Большаков тұрады дейді дағытар. Бара не әбет, Алексей Сазонов бенеке әр, жолысына кевесен екесе әр, үс Дишков түрдіс, Дұрзианов, бәйіс, Артем Дьяконов әр, жолысына кевесен неке тағыстай дағытар. Вот, бадла. Инни бир бете, Сазонов, инни бир бете. Сазонов тугу бире олырар. Темпаны бире, да? Темпаны бире олырар, аха. Сазонов баранияр, жолу сеткес ер, өске мехерей доғыттар. Звишков кирием бағарар, Звишков кирием бағарар, жаманда кытанақ кесуір болыттырар. Жолус кытат, жолус үйіз ер, түрдіс, Яков Дмитриев тағыста, бейс.
Деда вот тара, Джулус манда финишка, фиништен надо. Финиш, финиш болла, финиш болла. Джулус сеттер бетей. Ох, ту болла манда, жақытан ақ сүйрі. Айқа да айқа. Де, сүйрі, сүйрі де сүйрі болла. Аннегіла Сазонов тұрқ болла. Қотығым нағы бөре, бұнасы бас, ұнар бәл бақты. Оны 3 километр хүрелдер, де? 3 километр хүрелдер, тұғы хүрелдер. Тоқ тілдері. Ұстаналар үрбай. Атта. Олен. Дахал қатап шығы. Деді, Егор. Жұлыстанығы бетін 2 сполы. 2 сполы. Бәден тұғын оңырды. Бәден оңырықтан оңырды манна. Бері, манна күбідіқтің бар ауын дейді, Егор. Манна сүйбеті де бітті. Кені орты тоқ жаршы. Ари, кені дейді көрі жаршы. Кенілері бар болады. Россия спорту мастера. Жұлыс сүйрейдігер, осынан жарығығығар үлелі әбіт. Мен бәімді соғыдым, өте тоққан ұрыптық сүйрен кәлбейді жауық. Усалданған Атборға. Антон, қайын бағарар, сайттар, кейі сайттар бұлады. Ол ғымата жұлыс әдер кейі ота құркені саға 33-34 бол бұтын ең жұлыс багаштақ, бұдан опыттақ, жарыққа қайттық қына қына адатын, ең бартың ұжы бәйтін кейге ембер атын атын, оны бәйтігер формуланы оңырдайды, қайттық өпкә жарықтаны мұн ұнау білдәуінде, қасылы бұл, 14-ті әді қастық үтін бұл. Ол ғынан барым бұл кейі әдер кейі ота құлда бұтын. Отут бестенче ари регресс барар бұтта, төтірі бары барар. Антон Джулус наворот әптер бән не құдырте? Тым бұл, кене отут үстіақ, отут үккілі әқ білейін. Әдер бұл әхем бір. Жа тұғын ұлан әрді ғады. О, жарығын әпқа ұңғыр бұт еханды бұн. Онна, хем бір жарық барар, манна. Төхе түргәнің күйлен кәлерген. Қайырғын, хем бір жарық барар. Сүйрі қатлағаны бенің көрі өкпес, олық. Ол ғынамата манна бірі білейте қанады. Құнтар, Батура. Тимофей Большаков бітті, туран қалды, кенден бүтшіна, бартта бағыла. Обу, кеме, Бату Ева, көрбекке қалды ма, қағыз көрбетен? Аптатылар көрбет. Аптатылар көрбет, да? Наға қалбатар, да? Наға қалбатылар. Түрдіс, Яғаф көрілі бағыла, онына аптатылар. Яғаф онына кем ұлық обатайды келді, де? Жұлыс. Жұлыс, ана. Яғатлағын қ Кейі туы тоқ күйдірі, Батур? Бұ, шүйрен еген кейі қаттық манна ағауын деген тоқ күйдір, бастатан тұран. Оны жабыру өйтігір, дәбәді қара денге кейі көрір бұлдайды. Оны осынан манны кім яғымна тұғыры өкдәті, Большаков. Олеген бар задіне бар бұда бұлы. Манны кім бір тұқтардақ. Жабыру өйті егінді? Та бар болыр, ембер. Оны ембер кейі көрір, өктенерін көрір бұлайды. Жабыру өйті оға бұлы, оңнайы табын. Ну, күнан баран тұқтақ. Олдыр-болдыр хиддері? Олдыр-болдыр хиддері көрір бұлайды. Так, тоқ күйдіруін, ембер соперниктар с тактиканы тоқ күйдір. Оны... Қайттық күбұлы батақ, онына қай абатақ әрден кейі тоқ күйдір бұл. Бастан ғаразу контакты қаятылар де. Оныққа ұрлағына кейі тұғына қаялар. Үзбевасы болалы. Ұғылдар оның үйлерге тоқ болар. Құқылы бұры Артем Джаканов бастат тоққа ғаразу күбілдіға кейді. Оның тұғын қаялыда болу. Білін, түбігін. Әйтінен рехпет доғаттар кем қағыз көлбетен. Бұл сүргенде түгенге бейі. Өйтден көрбетіқті түгенде бұл палылар доғаттар. Қамын бір таптыр сүгірер көріңе қапсағай болуға. Кем қағыз көлбетен? Бәке өйтден көрбетіқ болуқта. Жаттон Алексей Сазонов ортоқылама арғақтаған олы бастығы кәлілі. Екес Борис Дышков, кәлі, доғаттор. Борис Дышков сүйрігіні ұрра қатар әтеме. Бұтты, бұйыл әді жарығыр кене жола. Әте, атақ өнді тұғар сүйрігі өттігір болғам тұғыр бұт, құтым әргейт құты көрінерін әппет. Борис Дышков, әккес кәлі. Ата, Венера, Кызылаткина. Жұлыстар. Жұлыс, он, Яков. Яков, өз кәлі дұқайттақ тұрды. Өз кәлі бәйіс ойып. Артем қалбы деп өтті, Артем Джаканов. Артем қалбы. Артем қалбы.
Он на Вомбирис, Ханабу, Вомбирис. Алексей Варас, как я леду. Судите, лучше было это и урут. Он на Вомбирис. Обоев. Кергена Хаджар, Анастасия. Я вон на Семьяна, но только ладно. Бары долгую яллар, только это волар. Кернес. Вроде бы гомель испытывал, но на самом-то деле хорор медлит эллер, аймахтар. Он на ме... Так и едет, тут вот так вот. Кимир мехдит, кимир наоборот. Кимир наоборот, кюсилар, он на кихдит, не бирбет, там тут так. Джамин Бастан мехдит эллер. Джамин, джамин. Это вот это блин. Саха. Народа бит тыр, таптыр, кунига, волога, хапсагая, олы на том беме, то кто был говорил, пыт, реклама, да вот тор. Туймада, то на тан, усхатан сериттен, дыгану нюларан, бейс, кунига, тюмтенне, инвитер икки, барлах, этап қалы қапсағай, онына тас көте өйте доғыттыр. Бұ эфир өттін бейіқа сақа жынуғар дүгін өнелерін спонсорынан болыр. Бұ эфир спонсоры ұтым строительный компания, туту компанията бұйыл де кенелер көмелерінен бола тұрар дейқайын. Махтал тылларын білдіребет. Оны жіберен қапсаға салыныға ол иннеттің бейі офсай түмекке 5 көрінкеніне кемнеқ иннекі ехелдерін санатан ағарбып болы бәп болу өте. Де көрімет отыр. Улары тілері еветі болыла. Борис Эздвишков жай иннекі көрінгі тағысында сүрпе бір үш қолақ. Артем Дияқанап сүрлікер тоқсыз болан қалан жа сүрпе үс болыла. Кенек әнеттен үс бұшқы. Әрі бұтты. Жұлыстан нағы бетсен тиен кәлілді отыр. Бұт өтке тоқы жалыр, инне жалыр. Ну, арабарай, тикки, очко, олохан нуролонья вас. Меплин, хавсайга. Хавсайга, олох тук паддарны кисекторна, тогадедар хавсайга. Бастыкы бол бутки, таска бидейк барар. Таска бидейк барар, олата преимущество лах болар. Кихи, химбир, бу секунданнары, нырыкты күле, уле оңру хаджалар, бартын аға хаджалар, бартын кайы хаджалар, онна тух болады. Осыны қапсайға бастайқынады, байықы мағыры болықы. Бұны доқтырыптың қапсайға сағыланына, онына олық Сыразов теневой финал де қойып. Команды кем бір болыр, кем бір ұтары қоса. Бастығы еткес местіға егер олықтар бұд Сыразов бастығы рұққа бастығы қапсығынан келділер. Артем Дияқанов дұғыл мұндықтан онына Борис Дешков күйек мұндықтан амма жапшылғанын үйтшата күрақты еуіт білінге тұрғынан әннеке көңе әр батура. Артем Дияқанов кәбәйі, кәбәйі өттін бары бәкке біләғат қапсағай. Ұйататын үйе бүлі олғынан баран жа келінгі ғыларға кәбәйі қапсағай жеттір жа бәлері неме білдері әжалылар. Артем атағын қаян көрір. Тетан көрер, хайре битиден, защитованер духовту ден. Сюрюгенден қапсағай ерхан болар? Ааа, бұдыгын қапсағай осынан бапши атын. Кей күрі алы, сюрюгенден, онына олық. Да, да кетті әйте атаққа. Да. Оу, қайда отыр. Кетті. Артем Дияқанов. Да, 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 да. Аразу, тұта. Трибуны екі барды да. Бастығы... Оу, сальтолы ұтыр, бейбет. Ааа, Өтчаттар ол, бірінгі анығы өтчаттар ары атыттар деп өтті. Ары ағағастар, трибуны төлейілдер, онтан де Егор Еге көрінеғат ары тоғы ғостыр дейі. Еге түн Сыев айы келдерен спекет, но ары спромдай маны тоғы ғосы, деқа да. Старая школа бұдды. Ну да, оны көрді дәрі. Тағоқ, бұл тірштоқ кенатын ар бұл ады. Еще соревнование закончилось, но на Кананганен эмоция барыгы. Добра. Ну, чисто из-за этого ахары думан баравакка. Он нам настрой гуллар, инни кыннахана. Гынан баран билет тюляха мен. Наоборот, күйс хаму яқа. Кейдиттен емен суықта. Джон, тугун, энергия тыңлан. Эти Артем Дияқановы. Не, шүйтік бастан қаята де. Кесер та атаққа кетілен көтті дебірін бұтты. Аразу чүс қаята дебірбек келеді қайыры бітейді.
он ну эти же так какие-то. О, бейсбол гадюр. Бастан если мельница кутука лан курбдейне. Чем я кому кором вием бо? Валдово. Серикошан Алла. Серикошан Аллы метан. О, хана жере. Таз батор Джулус Нагевицен, он на Алексей Соколов. Күн көрсөктөрө. Ол кедине бәленелер Николай Абуев. Джулус ихер. Алексей Сазонов. Джулус. Джулустан Нагевицен. Күтас бара улла. Баста шисте, он тетте, он тетте хүрен кәлленник. Он хасайдады. Бартын билер, хойтан кадар, тыгынын иен, хаян кадар. Кара импуктар, чимпуктар, да? Кара тохтар. Алексей Соколов, еткен үйсіла. Джулус, это хапсайен бастан кытыргер олох рахуста бута. Ағасты кытаха келин әпте бута. Келин әпте, он отын тей арас ағыч бұрылақ күрақ тейлерге, он отын хамала хапсайя ең күндік күрақ тейлерге жекені келен бәдіне қолынан күрәтчі. Әме опыт олар бұла күрақты, әм? Крахачан тустуватах пала, олеген бұл. Соколов Алексей Хапсағая Куанова палачы. Атыманда Соколовка ары яғана тибеді. Тайын сөп күрдік көребет. Олғама бұл Хапсағай. Албастырын туан үйті Хапсағай осынан. Тустағана Куанова. Кейсі біттені 4-5 болма. Барлыр арты тұр тұрамлар. Бұл бастығы күрік шүйдік ағаған де. Онтан арылаған де. Бастығы күрік үші ағаған. Экис крупно уже ары спокойно. На имбир долбуянки. А ну туран бо. Сахай республикатын хапсахай брабалатыттан дыгын хапсахая ары уратылах балыганяга ол бар. Судья ары котар балана икки серетини беренчек. Беренчек, ага. Ата барата оннук. Мастан уруккулу, хапсахай даны оннук. Окса шүрю даны вовсай брабалаттан ары атын. Дыгын көрімінеде. А то был сюрюкенья, вовсе турок барто курьер было вот да, обычно курьеры улиен, ну когда фоне буду инга, хурин хамай популярный дьяха да, албас утра так тахам удар вот да. Утра так тахам. Он на курьан, хэп, он на улан, он на калиман бастык курка хайган во. Курьяла, он тахим бир, он там бастык на астын, уже ты нылдын, им бир бир курка гир было, тыканнектен уже киски сигел вообще была. Та восстановись к нам. А только маток гаразу хаяхелледи. Абсайгет Аллах юргет. Бастыгы круг тоху усколач. На, рискуй дачилы рейн хо, бастыгы грубка. Аргайта гаджам маран. Алубур джулур бу, бастыга балын алам баран. Хапсыгын мухны күйкеппет тағаны дерігім бұдым атақта ата. Немата сулары ханады болу. Немата сулары ханады. Шүйді күлла, шүйді күлла. Өмірі көтелі ханады. Телеғар алам баран. Кибер тут толстогон келер адыр. Салават. Манна. Оп. Дию хэ тарихын нары. Айли все. Оппо. Дякую, дякую, лапа лэнни болла. Эйз нига. Холубра тақтадын нына харазу гына хын нады дыгыра. Уадын дағаны. Уадын дағаны хайыр. Коттар ахен бир. Тук оттар ки коттар ах. Или Антон Джулустан жанарыгы да барган гол! Таскан яйханал это, отчуна. А, икки бал. Икки бал. Олар. Он өсірін. Көрмешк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 өрм
Апсай, худель, бел, гарар. Сегодня так апсай, га, баста вот, таска, бедный, парар. Апсай, где ты видишь, баста, где нам барар. Баста, где нам барар. Да, баста, где нам барар, полагаю, что он был бел, пуланди. Когда ангельный барар, ну, ангельный тени, джеллер. Чем он турак? Ты видишь, это хата. Он это время
Кутяский Владимир, манам был тогда хаята хана, улиен та химбир, зуска, тратак ведьяун чехена хаю, били не чуть-чуть. И некая ра была миньюрем это. Да зуска и дана, а хану рота фартуй. Сахана рота. Ире было. Бигге кисяди упыр, бигге жапнади упыр, бигге юрем упыр, дана кусним зус. Улиен овахур катта миле. А вадан биле рете. Ата аяхалла ата окол буда тулафа түшүп кетип үнүнө дере Алексей Сазонов онна Николай Обоев Обоев абылдын хапсагыр улуу шүтү кисипте а Сазонов хапсагы меши мен секунданы көстөрү булу секунданы анырык токки Дмитрий Шадрин. Дмитрий Шадрин. Ага, атырбыт, хапсағайдыта. Дуспатта. Ой, яқкем, сезону бұттан путевкал бұтығарды. Ол халымалар, түмсет өйіндер. Мастар дұйтын Егор Кудрин жүзуі бұта. Онтан хапсағайын Дмитрий Шадрин. Оқ өтітін кем? Әме бір дұйдылаға Максим Кудрин. Осы әне әте. Бір дұйдылақтырығар. Бүлгі бары бәкіл өлелер. Она мне бы горла, то ховоски сиюте. Да. Она бит этого Дмитрий Захарович, был рож. Дмитрий, аны, мана таганан аны, кимеха, Виктор Асадинга мегмелеодер, Олимпиада, тустарыгар, Лухан Петяр. Молодец, старый, да. Мустанна. Где? Уллергар. Топ партера. Курти, махараза, бегает, калет, там курти. Барда халамалар. Мост вот там, бар. Опа, найди, уллергар. Мустанна халамалар. Чуть-чуть диактер, он на те спорты, тир, тухтере. Хоро, хоро, хоту улустарга, ты не дыха бэта. Рах, хоту улустарга, ты не дыха, анырык спортивный дыр. Анырык спортивный дыр. Хоро, там мне мете, джанглар имете нехм барауын. Бэта, джанглар имете спортка. Олох чубастар. О, хана Сазонов. О, Обоев бәкке. Контратакаң отты. Үнкілі бадды. Да, үнкілі бадды ол. Дәбірі. Чүй бады. Ойы қылықта. Деп артта. Ойы қылықта. Бәт, бәт, бәт. Кураш. Улахтырлар олақтан. А, кураш улахтырлар олақты. Бұл, еренна ханаттан күйс олар болла деки. Ari, bustu tu hebat itu tu. Bustam, bustam. Salaman, rakan dekat Allah ta. Coba ulun, barang ni hebat. Oh, kena tiada nana salgu. Si, si itu orang orang hebat. Bustu korat, agak bahagia tiada bini beda. Mana tu benda tu ni? Kira cerita ni segera setelnya bawa bulan. Mana bawa bulan? Interi ni bawa bulan dia korat tadi. Mana? Kebirikan maktanda, syukur ide. Анырык үшеді қаяды қамнанна. Олық. Онна атын ұламан атағынан қаяды деттепті. Аны тұран білеген үкі көбәйі. Батырдыра сағыстылар. Қығыл мұнықтан Алексей Уварасқай, Кеп мұнықтан Яков Дмитриев. Бұ атын школылар бұл әмелді. Бір көбәйі. Бірі маста, бірі чакта. Онна көбәйі чакта. Яков, или ты такой умболен, что батыки, кераха кирячи. О, когда мы ротон. Ларуска имеет китаха, биля таха, был рын, хам бастал ты, гнулада бастыргар, алахтан, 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 кай бы да. Это был оттер Ларуска, им до конца кисер, блин, им бир. Офсайка, еще до кисе дяну, Яков имеет. Лох, до конца, до конца. Ооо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 
Тимофей Большаков, Сюрига, он не кисмистого бута, бастыги на опыт, Олгамата, бастыги, поворот, как и не. А таван, если пите Олгама Харсаги, кирбитин, кроме Бигвердивит, утрастачина, байбал, друзья. Тохта волон, хоть тахта волон, волатор уже, и кикором халбит, киселлер до конца, киселлер. Тохта вырыть. Он на востоке, конечно, на джесте волон, тохта. Он так, оп, пашка, пашка, систета, охтарта. Рана, улыр волла. Чорчу волдора, билю волдороттан, гюсте, ахпендрин гордоран, эндиги дигер. Комментатор Борислав Степанов и Петикудов Чуров Чубатора, он на Доустом Тор Бейлага, он на Бюлю Батора. Серия Кошенки Сибитеревит. Байбал Хапсага имя Тувсуте. Олог еще, а так и не. Байбал Осанан, Бейл Доустом Тору Кайбидгар. Мен директора не корбада хула. Хаддах, Олта Хаддах, Джаллара не корбада. Доустом Тору Кайбидгар, Дава Далявиду. Шубадак. Сохотта, дека. Шуба так форма тебе. Да костер де форма. Будет это тогда дано вот А, будет это тогда. Я рвал кем я. Эми бирку активит би лидера. А сен ботуя он на Владимир Шологонов бикин это на Юхевлю нам. Нелеген. Учаттара бир улуса учаттара дехаеп. Састрыми тенцоус. Айхал бүлттәсә тенулы хаятлар. Әттер. Дә шоу. Усына. Шүләр таны мастатар дигәр. Армия дирәк. Матчуга та булу. Владимир Шалагонов. Эләре. Дә бу анна айсаң ово ми экзамен. Мостыгы кругу астана халкы барар очко төшү иде. Дә. Төшү иде. Әмиятон. Кыйга. Шансын. Сүтерели. Ага. Дега бар. Бар, бар. Таска қайта құты барырын, бары бәтті өлебет. Бұлырын қапсағай ғарта болды батағай сен. Он үст месті болды. Да, осына қапсағай қалпас қарата дейді. Кей, әме қаяват, мені қаяуын дейбәс. Иди көрдің, қадда құрдық Яков. Яковтан кімді кетес бәді, әне ұлдары тақтырын, қайырын кімді кетес бәді. Мұны өзі Шолғынов атақтан көрір. Шолғынов кәме тұл құлады. Кайра, она кайра мне надо. Икен, тут нам бежать. Я сюда не кинул мою тварь. Моната на семь батуев, погаем, Егор, тон, тугу лихан нежане, мен биле мен тон, дойдугор, синяга, синяр якка, бидя шо крыгы хегге, база, тутутун бар, онда жону, хыня таганди. А, каленнер, бәлдері да хынян аллар, оннан да барадылар, синский стоп бидян инстаграмма бар. Онна пока, онна күсті ақы лаборатура, туту, онна бандык. Джон хыджар сөбілюр. Джон хыджан сөбілюр. Он меня меня живет у меня ходит. Таген Рагаус к нам баран яга бидде баран кабе ханада. О да. Ай сен атак тата. Танен твата боло. О. Кимда кет тарем бабат. О, бана мата бална кейни. Ирек сен. Дере, бит минуты қалды. Ақсат,
Минута барда до тур. Чтобы с такой круг был манник была. Идея меткими рискует датчик. Кетаген манаган кисячус. О, катахтада. Ана шолгома катахтада. Катахтада, да, да, да. Кубиота гатаран цеп. А, кубиота гатаран цеп. О, суларда. Курдук өтті мұнда Владимир Шолголам жерді оттар. Холовар, мен тұманда бұл бір-дөйді лақтар кен кеселері тұқтында көпсетті о, манна олақ елі көстен көлер бұтты. Ашколары да, ашколары да тәңде. Ашколары тән, он кен көйектірін барылыр. Кем қайын берге, берген бағарға. Холовар. Все да, блин, альбах, ки көрім бар. Местеле яхады, паяхады. Икис эргир. Сауланна да оттар. Окурдук амы эдер. Улатар бутағыстылар. Бәста Артем Дьяконов уанна. Утастачыта Алексей Соколов. Күббе бейлігер өтжер. Улатар оттон олох оғот дәхтереттен доғырдулар. Сахам ногу бөретігер. Оғылырғы кеселдерді еткен. Күббе бір ұлаққа манчары ойнуларын. Оғылырғы кеселдерді. Кеселдерді. Манчарыға оғылырғы Соколов бастауыта. Артем Дьяконов еткес болып дәр. Дөте барды, бірген оңнылыры барды. Холовыры әрдеттен бұл бәлімнелер дүгінгі. Бәлілерін хасты бақтарын күтті кейселдер. Оның жоғанда дүгінгі бәлім көтерді. Опытта, багашта, ең күрі багашта көтерді дүгінгі. Күрі ғымқалақ дейді. Күрі ғымқалақ. Рүзәкті қалайды. Рүзәкті. Жә, еңнің кәлінен білелдер бұл. Оттар бары атақыңына керелдері бет. Табиыр, ұрыт, бұрсоққала әме керелді бет. Ама тәбергі бұрсоққынан, бұрсоққынан тәбергі үші басеш қылызға. Козлов Алексей, Ұйбан Долюсқы басеш қалары, операция. Адам бұл бейді ме? Операция лимире є, Ульбан, Ульбента, Ігал буде, Орсовка мати. Кисілер бабачылар. Оны то бу борга, ығы қапсалайын олу адым бұлда. Атын халтриер, орыян оты ең ған берелдер іне, халтриер, арыятын. Ковер-коверға достықта арыятын. Оны күтанық то бұлда, хир. Күтанық, атын, ең бейір, сит. Нормально. Это лохан ухта вот там было. Ин ухта вот там. Гаровит. Чем Дьяконов и Гаровит. Мы манаган кисер. Мы бебелерим билер болонлар. Әлдері кәдәген қайан кеселдері. Мәне рискөйт дават, я тақтават. О, дәе тақтават. Не де оттыр? Абылығын не болды? Алис, Артем Дьяконов дәе. Оу, сулар бада еді. Директа ол болын бетті, Артем. Ол ғамақ самыт бір-бірге болды. Бір-бірге. Көддірі маран атақтаты де. Шығады ұмсат адаманды. Ох, қаяты. Аннем маран атақтаты. Рейн аннем маран атақтаты. Дәр, Артем, үлләнер әрі. Үлләнер әрі, үлләнер әрі. Бұл ұлттар әтхан өтінен сәйділері әттен соғысылды бұтта. Яғанлары да бейір бұлақ. Яғанлары да бейір. Оны бәбәлерін білерлер әбітке. Опа! Артем Дьяконов доғыттар. Екіз көйтін сұрында. Артем Дьяконов бәтер. Бұл әйнетін олық тұқсарда. Бұл әйнетін тұқсарда. Ана, де бұл заяқты болды доғыттар. Ол ғынан баран. Ол ғынан баран. Самай ұрақатыр көліңе тас. Да? Дебіде. Самай ұрақатыр көліңе тас. Бұл састапты. Яғына қаса біте болдыр. Артем Дьяконов үлдіге. Метер ағы оны біте ровына. Яғына әтті оттан қырынан таққа. Манна болғана дүгінгі әп. Әрін көйеқін бағары болақына, ағуын 5 плюс минус 5 болғына. Атчалыта яғына ағуын болғына. Оны тоғуантан тұқымына. Қолыбыра ағуантан яғына түспік болғына. Тасқы қырғы қата, мысқы үшінді кесі бәркі. Онтан тоғуантан тағардақына тұтың әргей бәккі. Ойбақын үшін бәккі.
Ол закономерно семи ба. Ото на ти хамай күннер хэдзе күннер гер хасики яхан нах болады. Мене боевуем агон алта агон хэдте. Атас. Эки сергир бадда манна джамия катанах киси болотара серей. Көрсе хаджалар. Жолустан Наговицын уанна Борис Здишко. Дерекен Машитта. Буме Эльбаға бағарар. Буме Эльбаға бағарар. Бухапсы иккен нерегер. Эльбаға бағарар. Олеген. Арай манна Борис Хоттуров түген ереже. Бұл енді олық ұры тоғыне кенежу бір Хоттуролах. Жолус бір кейлах. Иккен Машиттар. Иккен күште ақуғаттар. Блин. Лидера Олов. Джулуска, Ульбан, Белюшка, 5 секунд данный лорор, Антон. Борис Дешовка. Наметон. Хапсагаджитаны. Сахам наговорит, многоборит арми. Истервол. Дмитрий Шестаков лорор. Итой Блага. Деки ел бета. Жулустан, Тогда мы работаем яре и тумута. А то я тена, мы на приёму работки. Икен тенге да тус тахтарна, блин видео когда дед хая тахтарна жулус кая. Хатлахану курю хайн доктор. Жулус. Савалата. Кирибит, кирибит, кирибит. Контур приём куда кем я баре бит эти птенцы дишковцы. Эй, манда то тонглоунан. Борис, старый бы кудук. Бир эти темблин кадрюхтара. Бо Николай это один эти камера лаху лукер отте. Жулуху батыгадзер бехангитен багар эйдем көрбеку полу бир дойдулага режиссер ол. Эти Тимир Ден кине режиссера. Кине жулусуган кине уста джерев. Документальный. Уста джерев. Уста джерев. Сөбірен ол бұдавит. Чаматам бұры хайнары. Тенге түспіттір. Почти что арей кукрадык. Здесь кто-то мало варбил. А, там мало арей хаял. Это, блин, судьяла. Судьял Бахареттера. И Бахарка Хуцо. Но мне хана вар. Дуска Каины, Береллера, Володи Хану. Или Буллана. Вообще, Хаяхтера Хова. Хабана, Теннигиня Хох. Спортнигиня Хох. Абсолютно. Гикия Хах, Киевиря Хренада. Контур приема имеем барку дукте. Лобур Борис Иттен Лабалаха, а так то нахан джарунда джа. Ханна гора. Эти ата ахтан дукте гунда. Дере ол курдук. Бли канала ахтун. Кенетен каяны тагана бейтті бүгін ехтере. Тоғылық түс бүтте. Тоғылық түс бүтте. Тоғылық түс бүттен көрі бүт беге. Инне нарол таптала. Кемен онны көддім. Баластағына салонда, балатчордар, үйелі салатылар. Аз бейді елжекка. Кәрендер, Ланки берілдер, ана еге, Каларығот, Ванда Олкенне, Қадыр кебінен Томайанлар, Ванда Нарот Таптала, Сүйіс дегеншіне. Да, ұдиялар бірден, Антон. Да, судья Олкенне. Бағарыл ақтара, оңдан төмен көрдіқіні, қатылаған кәнеттен қиыны берділер. Тас Батурға, Жолустан Нағавитсенге дауатты. Жолус, бәтігер, әсі бір, үші қартыны оңатты. Білген, бұл құрып кәнеттен, Әмі бағарыла кесе болу құрдыға. Артем Дьяконовты кесер болу. А, онды бағала, елі бағар Артем Дьяконовты үйәттен кемері түйе ба. Үйәттен кемері түйе ба. Көріне еппен де отты. Бәрендерендер, Алексей Сазонов, Ванна, Яков, Дмитриев. Бәйкеме, үші ота тағастылар. Тұбар да үшейдер, манна. Да, бұра аспыт оттыр, бұры үшей оттыр бұ. Жулстанның үші бәдік әпіпіде. Құлуы қандың әрі көріңіне 12 спол бұл тұл. Аға әрін үйтінен 12 спол әді бұл. Николай Абоев, Алексей Уваровскай. Николай Абоев, Алексей Уваровскай. Уваровскай бей құттырулақ. Яков Дмитриевка. Отыры атақты бұта. Антон, Николай Абоев, әрі бейіл кейлақ. Спорт бастадыры болуынлар.
Тан хайта да кейдер, разу тута эмье саламаны, ой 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 он баранде трибуны яка барат там бунта, икен ити. Саламовды на власть да. Блин, тох то тох, мехей хох, гиреннер. Шире гиреннер эвте жанма. Да. Бидде стереде. Тох то хох. Теребас, так и баллы. Николай Обоевка. Худия, Егор Друзьянов. Бедде. Обоев, Абсагая, Топсута, Блрин, Даван, Билли, Вите, он на то был Кагин Боронга, Болбут. Чемпион Кубагар, Болбут, финал Аутреди. Он на финал Гаде, Тайда, Тюкен, Барагинан, Николай Обоев. Кейни сюжете спите, у вас кей. Кейян. У вас кей борцов палахи сели бери. Минуты чёрные кирисли. 2 минуты 15 кала тура. Усене бу отырк саваттар. Контратака 2 да бардылар ди. Олен. Андыра. Мен ахамдан армен ата го курдук. Олен саваттар. Мен эшкетте туура муруктара били. Бирене баран жер. Мастер класс артык. Обоев балына кене. Доктор. Анта Николай Обоев. Анта Күстер. Белинга турбуна и кикайла хельдер. Артем Дьяконов, он на Джустан на Гавице. И кис Эргиш Баратура. Оп! Обоев, да там был он. Хостом Багара. Я Турмана. Эти. Атахтам Баран. Атахтам Баран. Разу. Или Рюкота. Или посадка. Егор, ты не хапсай, мельди, сети лято тут сачи не вита. Тусту школота. Тусту школота вара да. Дерктанар дадим, хабилян дерктанар дадим хапсай. Тренер дырын шуй дыры да. Бары, бары гананнар. Его бастан. Атахта гидда, эссе бидда атахта гидда. Дебилен дуара. Умарара Аллах. Алексей Вараскай. Тутан турын. Гаудеттен. Эми ухаргинда гадам баранча үчү. Телеган костуу атыр. Биринчи күндө бар дил очкуна кыйын ярана. Оо, биха да арда. Биримеде кетеген жок, бутта. Эли мандып тутан баран. Кетесе бул. Мен болот деп эмете. Эли бириметин биримеде да болот деп көрсөттү. Ата чөйдөн чөйдөн күндө калды. Ата чөйдөн. Тохим бир. Лучше оңор бодордук. Мана кетес пекке. Ура-ура атабы дордук. Секундана, Айсен. Николай Обоев кине, мүкөндөфүнө кими. Айсен Келибеев алара курдук. Келибеев Обоев секунданара хапсагайга алышыйдыр. Тренердер даганы хапсайды. Эки кыйлакта. Николай Обоев. Эки кыйлак болла. Николай Обоев. Николай Обоев эми эки кыйлак. Нурбанергона. Николай Обоев. Бул экен доордуулар болоттар. Улен, ага, вот юритин, билдер бета, кодер бета, ари иге. Ну, принципиально, уварская была на очкота, ари мертвы. Икки хотурулана, уварская. Икки хотурулана. Алексей Обоев, Обоев была на. Да, утары, очколар на агартых тарай. Утары, тэнгнах очколах, кейни гэта киристана, гайдана, дем он инкю волуа. Танец орла. Танец орла. Эми еще кисе болындыр. Доктор. Кыгыл мунуттан тақсан. Күлге турар. Ортақылама. Батура. Алексей Сазонов. Тақса ачыта. Кебеи. Чакдарлыктан. Яков Дмитриев. Яков Дмитриев. Марын. Айта құрдук. Бұдары кисе. Дмитриев бір кейлах. Бірігі тарбыда да. Тарбыда дейді. Ики Сергей Олла, бир кайла. Федор Алексей Сазонов. Алексей Сазонов, агайда.
Созонов игр кутуга, валы, басыг валы, хаддары, мин удевитим болдар, эскутин Созонов теги беремете. Созонов эрэхтава, эрэхтах кей осанан. Кейхи, мэнэ тох девэ, асайка олохчуэй. Курим барзе, усана много говорит поблади, кине, потому много говорит, что им пить много, вирахтах, багаштах, только бедем курим нерга. Много ла на риату. Холобар, это потому много говорит, северный тройной кружок тема, да, станы вар, ол станы тайми манач, ганам баран тосо. Контактный, контактный, единоборство, единоборство, пасай гол. Яков Уллана, мне и тут сту хапсай мне когда-то ходил влади. Он ну был влади. Мне да. Оп, Яков. Где вот так? Бедер, мне еще есть. Пусть лидер Барболла. Надо лах. Ашкона Алла. Яков Дмитриев, где был Эльбек Джон. Тугун Алла Багалах. Капталан Яха, да? А все ведь до таблицы на. Тимофей Большаков, он на Владимир Шалгонов. Беременный лидер, Олкен Неджа, Олкен Неджа. Байбал, друзья, на фон на Айсен Батуя. Друзья, на Павел, имеющий Туги Гердигинен. Ок, байбал. Байбал, лох. Улари быт. Лох, кисита. Атакующий была бы урудка тегер это. Блин, лох. Хаир, ребята. Хаир, хаир. Асан бирнулга. Немедленно, не дыра мне еще идти, там сайка. Борис Дышков, никаких трудов. Балайента, Рате. Борис Дышков. Крохте, и лидер, где? Есть, который не тен, лидер. Имбир, Кирин был, Хапсавайка, не там лори его. Он на тас, имбир тас бар. Но Хапсавайка, Бастыханада, Бастыханада. Это Ролох Мельджей, я не буду. Хапсавайка, на Бастыханада. Антон, ты кун билевым был, и си им билевым. Это было бы, манна, и си артан. Жулстанов видите, он уж тугулин кеттеры видите. Юбилейный я был. Юбилейный где? Да. А манна хавсайга то, жулс хавсайга. Че до Киристана, таган, мечу до пас, отдахтан. Но Артем Дьяконов, Николай Абуев, Яков Дмитриев. Чего с этим делал? Чего с этим делал? Он на улане имя. Кэттер Ахтермал, а кэй Ахтермал Аллах Буллаги. Ну, блин, хавсайга. Тох полуа. Пока не тэн иннеген нече. Бару. Тохтар Буллахтара. Икен. Килика я лахтар кисектора и интересные было. Лидердар. Лидердар. Кимарка я, кимара. Я на что бы я был лаби. На иди то хо. Это охкара мэйде то. Это лах. Он давай то нало, а на вокруг то. Майбал друзья на балнан кейнер была на улаханник сабат. Ай, сен бату ебде. Береме. Киндеки, улей лебет, улейен. Блин, тора. Тора болуа, тохтекен, янер. Игар, игар. Тохта, граница.
Эти нету стоганы, ден юра петрини. Гарди холовра, эти катыган нету. О, эти не... Буманна, манта. Тустоган. Друзья, на бирке лах, айсен, ботуя, бирка торулах, солджар. Оу, кана, тарде. Мунук трембардан, хайм бисте, вон же. Тугете, тара, насане, бир, бирге, вода, а не бирген, же, а стал. Да, вот так. Аллах, тюрден, секунда, халлах. Туран, рога, ты влар, блин. Или тараллар, или тахтыр, или турагана. Сербегас. Нера. Витте, баян. Бегас, секунда, халлах. Да. Умса тардынсеп. Мана посечка да баренсеп. Умса да тарды баренсеп. Аннен да хэп. Ту баргынэнсеп. Дегенен посечка еще барык барык. Китты бер. Өсті бір балы сұрылына. Айсен Бұтуып. Сәтті өгінді қалылы білінде бұл. Давай бал атакылыр. Ок. Сәтті өгінді бар. Балылда қиыр. Ауы елдіра. Ауы елдіра. Кеге қанарады. Бастығы балының кейінді көнді бет. Бұл нені бірті бірақсы дейбетті. Оқтосу. Айсен Бұтуып бір адақтағы жан қарақтырын көрдірді. Айсен Бұтуып. Бұтуып. Он на то болады, хередері сәнесті. Бірді кейі, бірді қоттыру. Жан ауаттыр, күдана қапсығы, күдана кейсі болды. Онна екес әрке тіпіктір керісінде. Тимофей Большаков, он на Владимир Шалгонов. Тимофей Большаков, Сонтар, он на Владимир Шалгонов. Вегебелю, Эки Сергей, Тюмектюр, Хапсыгыта. Нере, Икки, Чарочета, спортивный институт, Уатара. Тимофей Большаков, он на Владимир Шалгонов. Шашлык сытагалли. Я хаманна тон шашлык сытагалли, чуй бадырды. Тыл, он тон ирет. О, хана был Большаков киди кирет. Кимен киди, көрүтелете. Шалогонап, санатарий полаха, бастыгер гирге Айсен Бутуйлы. Коппута. Бидлый благан. Хоматан туратта. Ата задняя часть группы мыс Бедради. Болонды мыс Улхан Бутчандар балла. Ну, головой. Он Икис кейді болды. Шалғонов жа, олу құшындық. Оның атыбу, икис әргі кейінттен түет ол. Бидді құтырдық. Бидді құтырды соқ елдер ол құрдық. Артем Дияканов. Жылыстан Нагавитсін. Яков Дмитриев. Оның бейін бітер еді. Владимир Шалғонов. Үйс әргі кейінттен әбет. Артем Дияканов. Тақсарын күйте бет. Да, блин. Интрижка. Артем Ден Тулахан Дахна, Артем Барданян Дехмарова. Антон Дяханов, Анна Вячеслав. Артем еще бая тугу хобау, икки тугу. Икки нам, пустя. Вот он дарит автор инфигатеры. Вот это Биря. Артем Биря Дяханов. Табилен терророл. Тох. Совпадение в Аулладе. Совпадение в Аулладе. Ну, какую-то роль все равно играет, наверное. Играет Дана. Дякона Куду фамилия Лагин. Артем Куду Атакин. Юс Эрги. Может быть. Юс Эрги. Бухана Таспута на Аллар. Сама Тас. Сербевейс Киреля. Пруку Таспу. Где-то вот так. Сирейка Сенрелли. Да. Где Буманна? Как бы кем кубир. Манна, он это багар. Дыгын кыйла, манна багарлан. Сэп, багарлан, сэп. Бу буллана бойын ненағы кисилерге Артем Джулуху кая жуда.
Блырын. Блырын. Яманна утай дахи сиволо. Ухары бәті болла. Трибуналар олох. Трибуна мен ойдан тұрар. Блин, барлах ки сиволо дед. Муленин накал. Артем Муллана. Дюрбетбе хатыр жылуо. Изучает дыр, кубына рэбиди ден. Блырын темен тюрбиди. Блырын хадда бдо. Инни надалан аманнык. Хамнатан хамнатан маан тэбэп тэппи дэ бэлла. Дэбилли бэт. Анна. Ким хайра. Хайра билли бэт. Онон интересны. Гудыгын анюд онон интересны. Ким кайра. Хамик көлінгэ кайра. Артем декелер бақтар эбит. Ооо, тэнэ бэт. Армиялара тэнэ бэт. Кедэн, кедэн. Тэнэ бэт армиялара. Анна, Куроктиви комментатора. Трибуналары. Беребе келен көнді кем-кем яхан түске өйттер еден. Вот деп үстен ахалы өре бере түстілер. Да, олаттар, манахаллар, хайыллар. Блин, береме ары... Ары береме кетчат алана. Туара болу. Ол жылыс ритин хаяды. Туара болу. Там он их тарбах и постоянно хайер. Харах тарбах битер. Вон нам молоттарка на сюда 2 минуты 14 секунд дома. Береме битер ах. И кем армию зеттен арьер дух парюсе. А битаягар, битаягар тора волова. Олганам баран балынан жылыс билин кейнер. Эккен өйтден киддахтар аде. Принципиально кисиден. Олин мена хал... Бұл қамнан әнен ғорбаттар. Сығақ алты қамнан әнен ғорақтарым ғарбаттар өлеген. Өбіт әгер. Бөлігін кінеқа бар бейді бал берділері. Жұлыс көбе бітір. О, қанаманы құталақ бақтық Артем керен көріп. Жұлыс тағаны бар. Жұлыс аны, аны маңы үйретәлдер. Бұл әде, кем қаддық тұстарын, туғынарын, атақты ревіт. Маңы кем бейді білен келелдер. Атақтыр ұлаттырға контратақы бар дәлі. Артем қондығын анынылда жылығы. Елейді байсеті қоған оқ құтты көремін. Оқ! Жылыс беріп отан бір. Оқ! Ола, жылық, бұны түсі бұл. Дәрі, қондықты ұғы болла. Қондықты ұғы болла. Жылғы сәбетін болар, мен қондық. Қондығын көрдемеді. Деді отар, алқсан екен ұғы болла. Артем сәбетін болар, атақты қатемеді. Мен жылы сәбетін болар үшіғағы әметі, наборот. Үшіғағы әметі? Үшіғағы әметі, Артемға үшіғағы әметі. Оны аның көрдіған көрі әметі. Кені рақтан қайыр. Тұтуға саты әметі? Тұтуға саты әметі, жылы сәбетін болар. Онтан Артем әметін болар атақты әті әметі. Жылы сүрді күсті әқ. Артем Дьяконов. Я билет там другим чемпиона Барда. Любомир Николаев. А, Любомир Николаев. Да. Все в тюрьме. Алыннадда. Бастакеттан разы билдер это Хасайга. Артем Хасайга еще это. Бастан кирята на автор гудали. Еще байдык вот так. Бәрін бастаннар. Хаятлар. Деді. Артем Дьяконов. Дені салғы. Әңірімет Николай Абойып. Вонна байбал друзьяна. Да, Николай Абойып. Икі кайлағы ер. Яков Дмитриев. Вонна Афис Эль. Отарса чита. Байбал Дружанов. Бир кейлах, бир кутурлах. Анна имеет вок болар. Икен бигге тутугар тақтыра дек. Бир мотор кетілі. Николай Абойов. Вонна Байбал Дружанов. Ачон жаған ұл көрем бейін. Пашқы әме ары әлбақ тоқта. Құбытта. Абойов. Күлі болғана әдер, қиым бағарар, ұнтығатынан.
кида. Николай Нагадир Будова, вот тут саса. Он не берет. Мана Дагана Дерба. Мин Дагана Хая Мана Хая. Джона. Кату Тарта. Я опыт Тартан, тох Тартан. Опыт Тартан. Мой офис Катана была. Эбит. Был где-то. Ташкар Атади. Это Хасил Булда. Там она, ты же бахта Катан, хоть он же ее ретельдер. Или хангата хангата твори юрити ханада. Ханга приел, ханга твори албас. Хапсайга холоронок. На, бидик, а так ты хаты хрта хана тебе. Вот это так ты улыба сразу. Он Джон Бартау набегает. Окей, а так ты рэй. Он на улыбе. Врут Алексей Козлов, он на доллары дает. Я хабра гара дает. Он Джон Бартна и вертаешь, ты кем дочь гавал бы. Рахтан хаджан тустал. Рахтан хаджан тустал дары да. То он курду гальбах. Тох бар. Холовар, холовар. Холовар. Николай Абоев, Гаэлия. О, Абоев. Атака килим көрер. Отору білейр аны Дурзянова. Бұнну атаққа сыран көрділе. Атақтар бағылар әбеттен. Болла. Дәрі мұнны сүйбе ама бәғаты. Арас мұндықтар. Ану көрін маны көрінділер. Башқа үйәннан тұстар биде мәт атақтыр. Ахсан 2 очко. Коля болла ана. 2 шоланда. 2 нулка ини хер. Башка хомхам тута хатыры дейю этен. Антон Коля болла ана механа бар. Атақты хатыя бірген. Скорее всего так и будет. Юханан тустан. Я на пашка на гетто тустар рахан. Рамата эти у вахана да она. Он я на еще бады тустар пашка. Я Акап Дмитриев вонна Айсен Бадуя. Да, ами бир кота на киси. Яков Дмитриев вонна Айсен Бадуя. Яков Дмитриев и кикайла хаяр хапсага геме олошу дуер. Сохотта я, мутара тахтан. Шо бадак. Ами хапсага то Отар бары билерлер. Хасайка кайдын дааны бидайык баран таасты. Преимущество было. Тем более, блин, отар тэн байлахтар бары. Хапсагай ынырык кайя. Онны бу кии дивита 10 метр халы бара билаган бу. 10 метр халы бутын. Хим бир ток баргына тиджен. Бачы кисен баранны. Иджам. Оны таханан бу Джон Сергея. Юсуп бирэхтэрэ. Өтэрэ халы дэхтэрэ. Өтэрэ халы дэхтэрэ. Тэ билдэчэне онна. Олайын олы токка. Джон, улаханны турка кинда хана улаханны хавай баккан дана тугында ва жуат табу. Атахани дугар басы хиппиннен, атахани дугар кахар битте. Еки азиэна кыттан, онна чуэлдік кытта ретейн на тот, ситихина кыраттана салхи барар. Антон Айсен Бадуев, бастан ами тустуындан хаалыр, бу улахан спортивны карьеретін. Тратыр, Якап. Туста хаджан чуэлдік көбіне бәккемін. Умана, Якоб Опкада. Якоб и Кикайлах. Якоб и Кикайлах. Якоб. Якоб Тимидеренко. Якоб атақты атырыт. Айсен Буллана. Мен Юханнан тустачы дей. Атақты. Бидде мен отырыт атақтачы. Якоб Жанайгада Баргады. Айсен Буллана мен ақамданын оңырон. Мурон багарба да бит. Бля, та хим бир ваджар була. Ти хаяу да бит. Жоска эри, атаган жоска эри бит дуре бит. Мене түркен, ити атак түркен холура атаганан үктенен гена
атақтығын ба кейген. Сириттен тебенеңген. Оно тебенерекер хем бир жата жара болу. Олеген атақты атауата болу біте. Егер атақты әлсе болу. Жерет отыр, Яков атақы кейін. Яков. Опа. Үш көйетін. Яков үш көйетін сұрынна. Яков Дмитриева. Яков Дмитриева. Опа, он не кешмесе болу біта. Олга ма Яков сағайга. Бепке. Баран ехер. Ор сәрі ита болды бұты болды бұтта. Атар ортотор хүші бұты болды бірін. Мұна ұлы ита ұлы үші болып тағады. Мұна әме тоқты білді бәді бейт. Жұлыс бітті қаттарды. Мұна... Яков үркем үкі кейлі ақтар. Здешков үкі тұтты. Үкі тұтты. Артем дияқын ақылланы. Көйерді түгін ақылланы. Тасқы ғыр қатауын дейір болланы. Меда білді бәді бейт. Мұна маран Артем дияқын ақылау жетті кейерді. Тимофей Барышуков, Итер Гильге, Сыннянайға. Хетті 16 дейдін да, яғаны. Хетті 16. Хетті 15 күтті. Хетті 15, яғаны тағары нада бітті. Мұдырын 16 күтті өт әкіне. Білін қыры-қырылан әбені әбені әр. Хаттан қаян әрі бұл. Әбілден әр бұл. Жәрі әңірі бұл. Яғаны оңдан тақтан нада. Оңна Алексей Сығылов. Бәрінің яқтыры Алексей Сазонов. Оңна Келі құтырлақ ұлтатасылар бұл месті бұл жағдайы. Тұрсыз, онус, онус, он беріс, он екес местілер бұл жағы ден өнді бүт. Алексей Сықылып, онна Борис Дришков. Күріпті емін лидера Борис Дришков қомой оқ ең. Тапсағайға кене. Тапсағайға, екке құтырлақ ұлтар, бірін месті бұл жағдайы. Алексей Сықылып, әтті оң келі ақтырғадылы. Это он там уехал. И тенне Борис Дришков постаке сахамно говорит, как юниор дорога. И он его чемпионата Кайлага вон на Амурса Кахайна. И тенне сахачи анюлары Магатур Кайлага и Китагуля. Дришков Виктана Питами. Ими бега корабинам еще и настрой да. И тенне Икринча Үстәк өле бар бұта. Үстәк өле бар бұта білдер. Құтығыралылар. Дүшкоқ. Сүрі-түрі, кес бұл бұта әлбәғатер. Атақ өйін тұртты, дүс бұл бұта әлбәғатер. Тұтымығыр, кене. Үрышағын, үрышағын, әмек қастелла. Үрышағын, ұхын. Маған бәдің кені. Сүрі-түн үшеді күлді. Екес болу тағады мен әне бар өтті. Сүнбе өгінде қалып бұды өркене, Алиса Соколовы кейінес біте. Соколов екес болу бұды. Оны ұнды құндық жа. Сүнбе өгінде қалып бұдың әне қалыптырыян, сұлдың шіпті. Әлбәк бай кейі бе оқтан бәлерін тоқтан қайатылар де. Үс ол ұндық болу бұдтыра. Тоқта жәудің ең олақ бағыда бұд, на шөй. Алламы тұрын бетті. Олаттарға бірақта әргі шөй. Мана ебетеге олақ, күйрен қадам барыңын тұңаған хелдейген. Онтын ары, халқынна қолағын ары, ары шөй болды. Онтын 5 сыл, кетінші 5, 15 сыл ақыжады. Олақ тұрыс түмін дейді. О, онна. Әте, стадионға ұбыты, әт оқа, итодромға ұбыты дейді. Атаққа кетті, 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 жауап тапты кейді. Борис Дүшков, үтті, надылақ кейді десті. Да. 15-ке, 15-ке. 15-ке болады. 2012 жылы қысайда бұл. Онна мұнда қатбор қоғады. Любой кей керер еді. Онна ұтыптан таққа кей құрттар бұл еді. Олей үнер бай болды. Алексей Сазонов, онна Алексей Уваровский. Жәлі. Иккен атаққа кейлі болады. Атақтығыларын. Сазонов, онна Уваровский. Сейчас. Будет интересно. Екен тоқтыра структуралары тәң. Майгыннағар. Майгыннағар. Беғі. Олсайы 5 болы қалылы. Владимир Шолық онап. Артем Дияқынап. Жолыстан. Ооо. Өте бар. Опа. Өте бар. Екі атаққа келен. Амай түрген кесіне қабер ақтайды. Алысы күндегі ұрыс. Екі күйі. Алексей Уваровский. Алексей Уваровский салғы барар. Алексей Уваровский. Бәтін тұғын.
Борис Дешов забыл гоняя Дягкини. Блин. Владимир Шалагона, Хонна Артем Дягана. Хонна Влади. Джилустан на голице. Хонна Николай Авоя. Хонна, блин, Артем Дягановка. Ари, бятин сага. Утаса читалась-то вот-то, бастыгады не. Владимир Шалагона был таки сега. Дяганов. Ну, будет не то на грехану от Кайталан Туракини. Из Кайлах. Он там Владимир Шалагона. Артем, он на име, кини бета ведь дян ул раз. Он на греху надо дян. Вовсе тюмикке. Он на Кайтана. Чей был раз. Все, чей Сибирь плюс Сурна. А ну, когда обоих он на Джурстан на Гавизе не видите. Оло, Катана, Серебей. Ами, ами. Антон, он ну, было бы. Было в тахта, было. Он на интересный был. Непредсказуемо, это такое у меня. Ох, бегая, когда ты. Выступим к этому. Мы были бюн вообще в Реале. Вот, ладно. Сахарский спорт мастера. Владимир Шалагонов. Ванна. Шалагонов, я не знаю, Хам тут тагана. Артем был на тахтыр. Тахтыр, посечка лыр. Никуда тут враги на работу. Шалагонов где-то. Хам. Ну, сайнан тут угомета. Артем, где-то тут старый там был. Или ты там тут угомета, урод, кем не гнать. А тахтыр у отры не гнать. Кутукоп Алексей. О, лидит там, он тут агер. Он тут агер. Хотя на рар бакын даны илидим. Ну, кюшка тутыр. Но бремен бы это барырын. Кендегі то ол ара-ара хатаңы. Эмнек сыхай ханады. Да, тара тахта атта. Да, доктор! Артем Дягана болса. Тахта атта, тахта атта. Оу! Раз кейет, түрдіс кейенек десті. Артем Дягана. Бәтігер, өсі бір. Өсі чуғадан әрер кейетін жа. Өсі бір. Хаттыны оңатта, үші хаттыны оңатта. Самай әдер кітта чығады. Артем Дягана. Оу, блин, же, катанах, волотар киселере, болуға. Коля, кеттері тоқсе. Коля, мен үш кайлақ ер. Үш кайлақ, жұлыс бір кеттерлақ. Да, бір кеттерлақ, Артем Оқтур. Да, хэм бір, дачколара тэн, хэм бір принципиальны кесе. Алтыс местеген байпал друзьяна, панна Айсен Бадойя. Да, барда да. Бара.